La evolución del bulldozer, de un simple tractor en 1923 al titán de la construcción moderna. Todo comenzó hace más de un siglo, cuando un tractor básico fue adaptado con una hoja metálica para mover tierra. Así nació el primer bulldozer en 1923. Lo que parecía una herramienta sencilla se convertiría en un pilar de la construcción, de herramienta básica a la maquinaria más versátil. En las décadas siguientes, el bulldozer no solo se usó para mover tierra, fue clave en proyectos históricos como la construcción de carreteras, represas y hasta en la recuperación de terrenos después de desastres naturales. Con los avances tecnológicos, los bulldozers pasaron de tener motores pequeños y cabinas descubiertas a contar con sistemas de navegación GPS, cabinas climatizadas y motores de alta eficiencia. Un titán que sigue innovando. Hoy, los bulldozers modernos son verdaderas maravillas de la ingeniería.